Entre e team di e boxdónan Manny Pacquiao y Brandon Rios. Tur cos a cumsa ora cu trainer di Pacman, Freddie Roach a pidi trainer di Rios pa Rios stop di train pa djesunor. Rios su schedule tabata di nuebor pa djesunor pero a cumsa laat pa motibo cu e mester a haci varios entrevista. Trainer di Rios a pidi pa Rios por un train un rato mas. Aki fiu di Roach a buli a cumsa insulta ex trainer fisico di Pacquiao, Alex Ariza cu awor ta traha pa Ku Rio. Pa diasabra kos ta bai ta hot, pero mañana nos tin tur e imagennan di loke a sosodé awe mainta. I despues di basta tempu wega di kampionato di basketbòl ta bèk na Club Estrella. E promé wega di ayera bai entre Estrella i Centro di Bario Brasil den kategoria di pasarela. E wega mes tabata un pareu ku Estrella dilanti e promer kuarter 13 nuebe. Centro di Bario Brasil di dos kuarter 21 18 dilanti. Di tres kuarter empatá 36 36. E partido ta finalisá empatá 54 54 i mester a bai extra periodo. Aki e muchanan di Brasil ta gana 67 56. Top scorer Terrell Antoine ku 21 punto pa e ganadornan i pa Estrella Mereng Faro ku 21 punto. Den di dos wega kategoria kadet Estrella topa Aruba Juniors Mallet. Un wega bon balansá te den di kuater kuarter unda e muchanan di Aruba Juniors ta anotá 18 punto pa logra viktoria di 60 42. Top scorer pa Aruba Junior, Matthijs Melchior ku 20 punto i pa Estrella, Brian Bedoya ku 15 punto. E lugar ta adecuado aki den nan. E ta un 24 seconds falta awe nos ta sin djele pero pronto mi ta kere cu nos ta bay tinele ora nos por hunga por ta asa B clase y A clase den nan. Bos na horario di cuminsa 6 or mi ta kere ta un bon horario tambe no pa muchanan no. Korekto, Kadochi. Dos wega i e prome wega ta pasa real ta ocho minuto i esun di kadet ta dies. Ke ben mi ta kere nos ta meke tòg na tempo ke muchanan por bai na bon ora kas bèk pa mañan ku tin skol. Un kos ku a la mi atenshon, rèfrinan no ta e manera mester ta. Korekto, Kadochi. E wega aki mes a eksihí dos rèfri i mi mes ya ta invalid mi ta aki. Pero e mi ta kere na kaminda e ta drecha asina. E no ta supos ta asina, pero nos ta hasi nos best ku nel. E mas importante ta nos a papia ku e coachnan i e muchanan i nan sa ku e handicap ku nos tin ei. I meskos ta e 24 second tambe, pero e muchanan ke hunga ke men. Nos a apliká e lei di di basket manera ku nos nos por hasi el te unda ku nos por anto. Djabièrnè awor basketbòl ta kontinuá riba kancha di Aruba Juniors. Nos spera ku lo tin dos rèfri pa kada un dje weganan ku tin djabièrnè.